Nyan bak u, bak keuh Daniel. Pajan teuma lé ureueng inong bisa mencangklakkan dirinya? Oh, watèe ka lahé, kita ureueng pungo, ureueng pungo biasa dan duduk beujeuet tu. Dan pungo. اللهم إن كان قولي هذا مرضيا عندك فافتح قلوبهم وسمعهم وأبصارهم واهدهم إلى صراطك المستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. Hadirin dan hadirat sekalian, teungku-teungku sekalian, adik-adik, abang-abang, kakak-kakak, aduen-aduen lôn banmandum. Syukur dan pujoe mari kheueh geutanyoe po keu hadirat Po teu Ilahi Rabbi, yakni Allah Subhanahu wa Taala. Nyang mana oleh Allah nyang hantom pré, hantom sunyi, sabe neucurahkan berbagai rahmat dan nikmat-Nya kepada geutanyoe banmandum, sehingga takalon teuk nibak malam nyoe geutanyoe mantong dalam wajah ceria, dalam kesehatan, serta dalam waras pikiran. Nyang meukeusut waras pikiran sama dengan geutanyoe hana pungo. Nyang tanyoe jak-jak keunoe na nyang pungo kira-kira? Hana. Kiban ureueng pungo, meunyoe ureueng pungo biasa teuka geuduek-duek teukeujot keu kreueh uyueb. Nyan pungo berarti. Mudah-mudahan geutanyoe waras banmandum karena berkat daripada rahmat dan nikmat daripada Allah. Namun saboh nikmat nyang paleng rayeuk nyang neubri lé Allah keupada geutanyoe banmandum, yaitu oleh Allah Taala ka neupeulahé geutanyoe nibak yah dan mak teuh daripada ureueng mukmin. Ka neupeulahé geutanyoe lé Allah daripada nek tu teuh daripada ureueng meuiman. Dikarenakan sah-sah saja bagi Allah Taala seandainya lé Allah hana neupeulahé geutanyoe sayang ureueng meuiman, neupeulahé geutanyoe miseue idéh di India, nyang mana idéh ureueng beragama Hindu. Nyang ka pasti geutanyoe hana teupeue peue nyang Islam. Ureueng Hindu, ureueng goyang-goyang bak TV, awak meulagu-meulagu. Boleh-boleh saja lé Allah Taala apabila geupeulahé geutanyoe bak ureueng syik geutanyoe idéh di Israel, nyang mana idéh agama Yahudi. Ka pasti lé geutanyoe hana teu'oh cit kiban kenyamanan dan ketentraman dalam kehidupan Islam. Namun lé Allah ka neupiléh geutanyoe tanpa tameudoa, tanpa talakée, tanpa takirém peusan. Lé Allah Taala ka neupeulahé geutanyoe di dalam ureueng Islam, yaitu mak dan ayah geutanyoe ureueng Islam. Maka otomatis geutanyoe ka menjadi ureueng Islam. Nyan kheueh merupakan nikmat dan rahmat Allah yang sebesar-besarnya tiada tara. Selanjutnya, rahmat dan sejahtera geutanyoe peusampoe kepada junjungan alam, Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi Muhammad nyoe merupakan Sayyidil Mustafa, Nabi yang terakhir, Nabi yang membawa agama yang terakhir, yang mana dengan hadir dan datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka neuangkat derajat martabat manusia setinggi-tingginya, terutama yaitu martabat dan derajat kaum hawa, ureueng inong, adik-adik sekalian. Karena jameun-jameun watée masa jahiliyah, ureueng inong hana makna. Masa sigohlom lahé Nabi, ureueng inong hana arti. Dipoh bahkan ditanom udeb-udeb. Pajan teuma lé ureueng inong bisa mencangklakkan dirinya? Oh watée ka lahé Nabi. Oh watée ka lahé Nabi lé ureueng inong ka jeuet jipakék keupada saksi-saksi nyang mana sigohlom nyan hana jipakék keupada saksi, walaupun jumlah berbeda dan beragam. Watée ka lheueh lahé Nabi, ureuëng inong ka na cok pusaka, cok warisan daripada ureuëng syik nyang meuninggai dunia. Padahai sigohlom nyan ureuëng inong nyoe hana meurumpok warisan, hana meurumpok sapeue-sapeue. Namun, ada segelintir tuduhan nyang mana dipeugah lé ureuëng-ureuëng nyang merasa tuduhan nyan bahwa Islam nyoe mendiskriminasi wanita. Padahai watée takalon, deungon na Islam, martabat ureuëng inong ka geuangkat dari barokon hana yum jinoe cukup hayeue-hayeue ka. Bahkan inoe ho-ho nyang takalon banmandum ureuëng inong. Taeu bak TV, bak iklan-iklan. Na iklan masa bagian paket phon, free phone, phone siang, phone malam. Misalnya ka paket, misalnya buka iklan. Nyan peureulée ureuëng inong, deurajat ureuëng inong beusaban-saban ngon deurajat ureuëng agam. Lé ureuëng agam geucok pusaka seukian, lé ureuëng inong pih beumeunan. Lé ureuëng agam watée geujak rangkaho geupakèk pakaian geusôk luweue, lé ureuëng inong pih geusôk luweue cit beusama. Bahkan bak olahraga beusama antara ureuëng agam dan ureuëng inong. Ureuëng agam na olahraga maén bola. Lawét nyoe lé ureuëng inong pih ka na cit maén bola. Man bak tanyoe gohlom na. Bak TV-TV ka lheueh takalon na ureuëng inong maén bola. Pokok jih ngon rok ka geuplueng lapangan. Kemudian lé ureuëng agam na geumaén voli. Ureuëng inong pih beuna maén voli cit. Bahkan bak angkat-angkat beusi, lé ureuëng agam geuangkat beusi, lé ureuëng inong beuna cit angkat beusi. Teuma meunyoe ureuëng inong ka geuangkat beusi, olahraga angkat beusi, na geuhon beusi sekitar 500 kilo. Man jeuet takheun lom ureuëng inong? Berarti badan geuh nyan ngon bak upak deuh badan geuh nyan. Maka oleh wanita memang diangkat derajat, tetapi pada derajat dan kodratnya sebagai wanita. Jadi, dalam Islam, semenjak na Nabi, kodrat wanita ka neuangkat, bahkan neulindungi di dalam Islam. Selanjutnya, rahmat dan sejahtera geutanyoe peutrok cit kepada keluarga dan sahabat Nabi sekalian, kerabat-kerabat Nabi banmandum, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama muktabar, serta banmandum ulama yang menjadi penerang yang mantong neupeusinggah lé Allah keudroe sapat di dalam muka bumi nyoe. Jangan lupa like,